Infot on üle pea. Tänases osas võtame ette disainprotsessi väga olulise osa – keskendumise. Kui oleme jõudnud juba palju uurida meid huvitava teema kohta, siis võib juhtuda, et järsku käib kõik kogutud info üle jõu. Siis ongi oluline küsida enda käest küsimusi ja seeläbi sorteerida oluline ebaolulisest ja leida probleemi osa, mis huvitab just meid kõige rohkem ja vajab lahendamist. Okei, nüüd peame süvitsi minema ja keskenduma. Mäletad, eelmine kord me uurisime, mida toidujäätmetega teha? Mäletan? No, et sellele leida lahendust, oleks hea ära täita 6 küsimusega kaart. Näiteks mõtleme selle teemaga seoses miks küsimusi. Miks tekib toidujääke? Jah, just. Siin saab teha ka mis, millal, kes, kus ja kuidas küsimusi. Nii palju küsimusi ja nii vähe vastuseid. Sellepärast me teemegi seda, et probleemile lahendust leida. Paar sekundit hiljem. Okei, kuidas saaksime me toidu raiskamist vähendada? Lehitame taldriku, mis mõõdab toidu kogust. Kuidas sa seda teed? No, ma panen kaalu taldriku sisse. Kuidas sa seda teed? Panen kaalu taldriku alla. Aga kuidas sa seda teed? No see on ju nii ilmselge. Panen taldriku ülesse, panen kaalu alla ja panen taldriku kaalu peale. Okei, võtame uue. Kuidas leida toidujääkidele uus elu? Teha näiteks kompost ja seal siis kasvatada kas uusi taimi või teha sellest midagi. Aga kuidas sa seda teed? Pool tundi hiljem. Nüüd tuli küll palju ideid, aga me tahame leida kõige lihtsama, mis võtab kõige vähem tööd ja mis on kõige suurema mõjuga. Nägime, kuidas Peeter ja Paula võtsid luubi alla probleemi väiksema osa, mida teha koduste toidujääkidega. Nad küsisid teravaid küsimusi ja uurisid teemat süvitsi, mis aitas neil mõista, kus ja kuidas oma jõupingutusi kõige paremini rakendada. Keskendumine võib olla keerukas, aga see on väga oluline lahenduse leidmisel, sest see ei aita meil mitte ainult paremini teemat mõista, vaid ka leida mõjusamaid ja praktilisemaid lahendusi.